Diocese, Your Lordship Vincent Mwakwawa, Auxiliary Bishop of Hills, including non-Catholic pastors here present, Makananga, Lady Council of the Diocese, that's chair, all Christians present and all people of goodwill. Ano kuti tipeleka ulemu watu otsiriza ngati mpingo polingalira ntchito zazikulu kwa Kristu nzathu. Tane oyimirira a Kristu onse kuti misa ndipo wakuyimirira Kristu onse komanso anthu onse akufuna kwabwino zikomo kwambiri. Oyimirira Kristu onse osankhidwa. Pepani President adziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makathew Chakwera. Pepani Mai Monica Chakwera. Pepani kwambiri Mai Mere Chilima ndi banja lonse losiyidwa. Pepani ambuye olemekezeka Archbishop George Desmond Tambala, Archbishop Thomas Luke Msusa. Pepani ambuye Episcop Peter Adrian Chifukwa ndi maepiskopi onse amene muli pano. Pepani Inkos Gomani 5 ndi mafumu onse, antchito za boma, ansembe, asistere, a deacon ndi ma brothers, komanso pepani anzanga a Kristu nonse amene tili pano. Malo mwa a Kristu a Diocese ino ya Dedza, komanso malo muno tafuna tilire Kristu olimbikira kwambiri Dr. Saulos Klaus Chilima. Imfa iyi ndiyo wawa kwambiri chifukwa chakuti ndiyo dzidzimutsa, komanso ndi imfa yomwe yalanda mzati wa Chikristu chathu cha Ecclesia Katolika, komanso yalandanso mzati wa dziko lino la Malawi. Mulungu salakwitsa. Dr. Saulos Klaus Chilima ndi Mulungu yemweyo wawayitana Dr. Saulos Klaus Chilima. Dzina la Ambuye lizilemezeka nthawi zonse, poti zonse zili m'manja mwake mwa chauta wathu. Moyo wa Dr. Saulos Klaus Chilima ndi ulaliki paokha waukulu pa za ukulu wa Mulungu chauta wathu. Dr. Saulos Klaus Chilima amadziwa kuti kunja kuno kuli chauta, ndipo amamupembeza ndi kumutumikira modzichepetsa, ngakhale kuti anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwo atisiya akupemphera korona wawo. Akhristu anzanga nonse,
tiyeni tipitirize kuwapempherera a Dr. Saulos Claus Chilima kuti Mulungu awapase malo okoma kumwambako ndipo kuwapasa chiusiro chosatha. Mzimu wa Mkristu nzathu Dr. Saulos Claus Chilima uwuse mu mtendere wa Ambuye. Amen. Pa nthawi ino tikuyamba mwambo wathu wa nsembe ya misa olemekezeka otsanzikana ndi malemuwa. Tipemphane ife tonse. Awa ndi mapemphero, ndipo ndi pemphero lalikulu kwa ife ngati akatolika limene timapereka kwa nzathu. Ife tonse tili pano titsatire dongosolo lonse moyenera. Tipereke ulemu wake ndi kukhala bata kuti mwambo uyende. Kupempheni Ambuye lemekezeka Ambuye Peter Adrian Chifukwa kuti mutitsogolere ndi mwambo wa nsembe ya misa. Zikomo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu. Mtendere ukhale nanu. Wa zolinga zitatu. Poyamba tikupempherera mzimu wa malemu Dr. Saulos Claus Chilima amene anali Khristu nzathu amene anatisiya. Tikaona moyo wawo tikuona kuti amayesetsa kuyika Mulungu patsogolo. Chikhristu chake chimene adachigulitsitsa chimachokeradi pansi pa mtima wake. Choncho pa misa pano tikungopitiliza mapemphero amene amawanena tsiku ndi tsiku. Amayesetsa kupita ku nsembe ya misa kukalumikizana ndi Mulungu wake. Iyeyo adakhulupirira ndithu Yesu Khristu ndi uthenga wake wa chipulumutso kwa anthu onse. Choncho tikufuna kuti tionetse umodzi wa mapemphero athu pa misa pano pofuna akunyumba kwake, ana ake, achibale ndi anzawo, ndinu mmodzi nsembe ya misa tsiku ndi tsiku kulalika ufumu wa Mulungu pakati panu komanso pakati pa anthu ena. Tikufuna kuti Mulungu atithandize kuti tilimbikire kuonetsa lamulo lachikondi pakati pathu monga Iyeyu adalionetsa, kuti pakutero Mulungu atipatse chitonthozo m'mitima mwathu komanso pakati pathu. Tikufuna tipemphererenso mtendere pakati pathu, chifukwa pamene pachitika imfa mtendere umasowa kuti ukhalepo. Tikufuna tipemphere mtendere mu mtima mwathu, mtendere pakati pathu, kuti pamene tikupereka nsembe ino ya misa timpatse ulemu m'bale wathu atisiyayo, kuti ndi mtendere omwewo akaoneke pamaso pa Mulungu. Mulungu ndi amene amadziwa za mu mtima mwa munthu wina aliyense, ndipo pamaso pake palibiletu wangwiro. Tikufuna kuti tonsefe tivomere kulephera kwathu, timupempherere malemuwa kuti pamene analephera Mulungu awachitire chisoni. Ifenso tikumbukire machimo athu kuti Mulungu atichitire chisoni, tisanduke anthu atsopano, anthu osunga lamulo lachikondi pakati pathu. Abale, tiyeni tilape machimo athu. Ndikulolera Mulungu wamphamvu zonse kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake tikupempha Maria Virigo odala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha.
Tipemphere. Inu Mulungu ndi khalidwe wanu kumachita chifundo ndi chisoni nthawi zonse. Ife pano tikupempherera mzimu wa mtumiki wanu Saulosi kuti musampereke m'manja mwa mdani uja kapena kumuyiwala kwa nthawi zonse, koma kuti mulamula mnjiro wanu kumulandira ndi kumuperekeza ku paradizo kwanu. Ndipo choncho iyeyo amene ankakhulupirira ndi kumvera inu sadzamva zowawa za ku Gehena, koma alandiredi zosangalatsa za moyo osatha, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu 8 kuyambira ndime ya 31 mpaka 39. Aroma mutu 8 ndime ya 31 mpaka 39. Zachikondi cha Mulungu. Nanga tsono tinganenenso chiyani pa zonsezi? Ngati Mulungu ali pambali yathu, angatsutsane nafe ndani? Iye sadaumire ngakhale mwana wake, koma adampereka chifukwa cha ife tonse. Atatipatsa mwana wakeyo, nanga iye nkulephera kutipatsa zonse mwaulere? Ndani angawayimbe mlandu anthu amene Mulungu adawasankha? Mulungu mwini wake amawaona kuti ngolungama pamaso pake. Tsono palibe amene angawaweruze kuti ngopalamula. Khristu Yesu amene adafa, kaya tinene kuti amene adauka kwa akufa, amenenso ali kudzanja lamanja la Mulungu, ndiye amene akutinenera kwa Mulunguyo. Tsono ndani angatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Kodi ndi masautso, kapena zowawa, kapena mazunzo, kapena njala, kapena usiwa, kapena zoopsa, kapenanso kuphedwa? Paja malembo akuti, chifukwa cha inu tsiku lonse akufuna kutipha. Pamaso pawo tili ngati nkhosa zimene akukazipha. Koma pa zonsezi tili opambana ndithu chifukwa cha iye amene adatikonda. Ndithu ndikudziwa mosakayika konse kuti palibe kanthu kangatilekanitse ndi chikondi chake, ngakhale imfa kapena moyo, ngakhale angelo kapena olamulira, ngakhale zinthu zimene zilipo tsopano kapena zimene zidzaoneke mtsogolomo, kapena zamphamvu zina zilizonse, ngakhale zakumwamba kapena zapansi, kapenanso kanthu kena kalikonse kolengedwa, sikangatilekanitse ndi chikondi cha Mulungu chimene tili nacho mwa Khristu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Mulungu
Ambuye akhale nanu. Akhale sondizimu wanu. Mthenga woyera monga dalembedwa Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu pona chikhamu cha anthu chija adakwera pa phiri. Iye atakhala pansi, ophunzira ake adamutsatira pomwepo. Kenaka adayamba kuwaphunzitsa, adati, ngodala anthu amene ali osauka mu mtima mwawo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapatsa dziko lapansi pano kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene akumva njala ndi ludzu lofuna chilungamo, pakuti Mulungu adzakwaniritsa zofuna zawo. Ngodala anthu ochitira anzawo chifundo, pakuti iwonso Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu oyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu odzetsa mtendere, pakuti Mulungu adzawatcha ana ake. Ngodala anthu ozunzidwa chifukwa chakuchita chilungamo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinu odala anthu akamakunyozani, kukuzunzani ndi kunyenyekezerani zoyipa za mitundumitundu chifukwa cha ine. Sangalalani, kondwerani, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi mmenenso anthu ankazunzira aneneri amene analipo kale inu musanabadwe. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Pepani mpingo wonse wa Katolika. Pepani ndayimapira kulira kwanga naku. Blessed are the peacemakers. Ngodala anthu amene adzetsa mtendere. Abale anga ndi alongo anga okondeka mwa Ambuye.
lero dziko lonse mpingo onse ndi mipingo yonse kufuna kusazikana, kufuna kucheza ndi a Vice President athu a Dr. Saulos Klaus Chilima. Ineyo ndikudziwa kunsipe kuno komanso ndikudziwa kuti matauni ambiri, maboma ambiri a Vice President a Dr. Saulos Klaus Chilima akhala akuyendera, ndipo aliyense ndipo mmene amabwera kuyenda madera onse kumalawi kuno tachu adali nazo komanso ali nazo, koma ine ndimafuna ndichule mphatso imodzi yokha. Ndikayitchula pano ndikukhulupirira kuti Chilima akondwera kwambiri. Ndikukumana nafe, ndikukumana ndi achinyamata, ndikukumana ndi akulu. Pena pake timapempha mwambi. Timapempha mwambi. Nanenso pano mundilole kuti ndinene mwambi. Mwambi wanga ndi uwu: chitsime chikaphwa mpamene kuya kwake chimaoneka. Chitsime chikaphwa mpamene timaona kuya kwa chitsimeko. Samatanthauzira, aliyense amatenga malinga ndi mmene wamvera, si choncho? Ndiye ina mbale ndifuna ndilire nanu, ndipo kulira kwanga koyamba are the peacemakers. Blessed are the peacemakers. Ngodala anthu amene adzetsa mtendere. Pamene tikucheza nawo a Vice President athu pano ndikuti lama dziko lonse la Malawi, ndipo amatiuza zinthu za nzeru. Ngozi iyi itachitika, inenso ndinali ndi mafunso ambiri, ndipo ine sindinasankhe, sindinafune kukafunsa anthu amene sanali kuchikangawa. Ndapeza mboni yeniyeni imene inali kuchikangawa, imene yaona zonse. Mboni yanga imene yaona zonse ndi iyi: ndinalowa mchalichi. Nditalowa mchalichi tinali kucheza ndi Mulungu. Ndikudziwa kuti Mulungu anali kuchikangawa. Mulungu anaona zonse, Mulungu sitinganamize.
ndine ndinamfunsa mulunguyo kuti mwaloleranji zimenezi, mwaloleranji zimenezi. Mulungu anandiyankha ndi funso. Mulungu anandiyankha ndi funso. Simunandifunse ine kuti ndinaloleranji mwana wanga wokondeka kuti azunzidwe. Simunandifunse. Funsa za ngozi imene inachitika ku Chikangawa. Chifukwa simunandifunse zimenezi bwanji. Mulungu anandifunsa ine. Anandifunsa Mulungu ndithu. Chifukwa chani simunafunse kuti ndinalola kuti mwana wanga wokondeka Yesu Khristu ndivomere kuti apachikidwe pa mtanda azunzidwe. Yankho lankho limene napeza kwa Mulungu. Ndipo Mulungu anapitiza kundiuza kuti ndinalola kuti mwana wanga azunzidwe, mwana wanga apachikidwe pa mtanda, kuti ulemerero wanga, kuti mphamvu zanga zionekere poyera. Ndinalola kuti mwana wanga apachikidwe pa mtanda uonekere poyera. Mulungu atiyankha chifukwa analipo mpotu. Sangati namize Mulungu yaye. Mulungu apite kwa Mulungu kuti ulemerero wa Mulungu chifukwa Ambuye Yesu mutenga wabwino wale anena kuti ndi anthu amene mtendere. Kodi zimenezi mwa onse manayankhula moyo wa vice president sizikuoneka, sizinaoneke. Bingo ani mpingo wa Katolika kuti ulengeze kuti munthu uyu ndi wodala pamatenga zaka 5 nanga pafunika kufufuza bwinobwino. Akamafufuza payenera kuchita zodabwitsa, akuti zodabwitsa zitatu pamene tikupemphera munthu uyo ndithu achititse zodabwitsa zitatu, komabe payenera kupita zaka zambirimbiri. Abale simunaone zodabwitsa zimene zikuchitika ino.
chichitikire mapemphero. Mapemphero dziko lonse la taonani madayosezi onse ndi machalichi onse a dziko lino la Malawi aepiskopi anapempha kuti misa ikhale yokumbukira a vice president athu. Kodi sizodabwitsa zimenezi? Sizodabwitsa zimenezi? Taonani anthu amene akulira chifukwa cha ngozi iyi. Chigawo chino chapakati komanso chigawo chakummawa aliyense akulira. Onse tikayang'ana pa social media abale anga okondeka paliso mkulu na Yesu akulira. Itamva za mfiti zinaenda kukondwera kuti tikadya mitemboyi, koma mfiti zonse zikudandaulanso kudandaulira awa. Choncho abale anga okondeka ndikupempha mpingo uyambe kufufuza za kuyera kwa a vice president. Ndi chimene tisindike pamenepo. Chifukwa muza lero wodala akuona kuti alibe kanthu. Mbiri zulo amene amalira si anthu okhawo apa dziko la Malawi, koma ngakhale maiko ena amalira kwadilira a Dr. Saulos Chilima. Kudala atu kumene kwa abale anga okondeka. Ife pamene timanena kuti wodala ndi munthu amene ali ndi chuma, wodala ndi munthu amene ali ndi magalimoto zambiri, wodala ndi munthu amene ndithu ali ndi nyumba zazikulu. Ambuye Yesu akunena kuti wodala ndi munthu wodzichepetsa. Ngati choncho abale anga okondeka, china chimene pomaliza chifukwa sizina zambiri, pomalizira Paulo woyera mkalata yake kwa Roma akwapempha a Kristo aku Roma kuti asadandaule, asalire ngakhale mavuto alipo, asadandaule, asanene kuti Mulungu sakukhala nafe, Mulungu sakuyenda nafe, chifukwa cha mavuto amene anali nawo. Paulo akwalimbisa a Kristo aku Roma nkwauza kuti palibe chimene chingakulekanitseni inuyo ndi chikondi cha Mulungu. Palibe chimene chingakulekanitseni inuyo ndi chikondi cha Mulungu. Abale, pamene tikulira tisalire ngati a Dr. Saulos Chilima, a vice president achoka apita. A Dr. Saulos Chilima ali nafe chikondi chimene anali nacho. Nanga nthawi zonse timayembe tikuyankhula zotani? Ali pa mtendere. Chifukwa chani a Dr. Saulos Chilima, vice president yanu, ali pa mtendere sakuyankhula? Akufuna atiphunzitse, akufuna kutiphunzitsa isi ngati m'manja mwathu tagwira miyala imene itayeni, kapena ngati m'manja mwathu muli miyalayo itengeni mukayipange mafuwa wophikirapo nsima.
a Dr. Saulos Chilima akufuna mtendere, a Dr. Saulos Chilima akufuna umodzi, a Dr. Saulos Chilima akufuna tikhale anthu achifundo. Ngati tatenga zikwanje hayi sasangalalamu. Nyimbo zathu zija zimene timayimba zimene a Dr. Saulos Chilima amazikonda ndi nyimbo za Mayi Maria, nyimbo za utatu woyera, nyimbo za divine message, chifundo cha Mulungu. Nanga tiyimbiranji nyimbo zonyoza. Abale, munthu wamtendere ngati uyu wodala, munthu atsesa mtendere, lelo tiyimbe nyimbo zonyozana pano? Lelo tiyimbe nyimbo lelo tiyimbe nyimbo a Dr. Saulos Chilima akufuna kuti dziko la Malawi likhale la mtendere, dziko la Malawi tonsefe tikhala amodzi kuti titukule dzikoli. Ndi uthenga umene akutisiyira a Dr. Saulos Chilima. Tiyeni ngati muli ndi miyala, ngati muli ndi zikwanje zimenezo pitani muzikadulira mitengo yoti tipange khola tikhale ndi chitukuko, koma osati zowamenyera ena. Iyayi zimenezo akukana. Akanafuna chifukwa chana nakhala zaka zimeneza pafupipa, anakhala chete kutiphunzitsa kuti mukafuna kuti muyanjane ndi Mulungu mukhale anthu amtendere, uyanjana, anthu aumodzi. Ndi zimenezo akufuna apo. Ndiye ine ndimafuna ndinene kuti pempho langa limene ndimafuna kupempha kumpingo, ndaona zodabwitsa ziwiri zimene analosera a vice president athu. Pa 2019 pamene anali kujinkana kuzomba kuja kuyankhula ndi anthu, anatenga mbendera iyi, anatenga mbendera iyi, atatenga mbendera iyi ndikumatiuza kuti ndithu tidalire Mulungu, koma ngati kuli kufa ndidzafera mbendera iyi. Ulosi umene analosera za moyo wake, ndege imene anakwera a vice president yawo ndi anzawo, ndege imene inachita ngozi inali ndi analosera za imfa yake. Sikudala kumeneko kachiwiri pano takhala pano, anakhala pano, ndikadzafa ndikadzamwalira ine muzandisiye manda awu, ndipo amanena kuti manda ukongola teti sitabwera kudzaperekeza a Saulos Chilima kumanda kwawo kumene anatilozera. Munthu wodalatu. Ndipo ananena kuti ampingo azidzabwera kudzapemphera pa manda anga. Ine ndikuganiza kuti tikafufuza za moyo wawo pa zaka 5 zimenezi, ndithu alembedwa m'mabuku kuti ndi wodala, ndipo tizafika apo. Choncho kuti zonsezi zitheke, tikhale anthu amtendere, tikhale amodzi, tiyanjane tonsefe. Imfa iyi isasokoneze the legacy of our vice president. Ndikupempha zonse zimenezi Amalawi onse, chifukwa amakondedwa ndi aliyense, amipingo ina akatolika ndithu amankonda munthu uyu. Tisasokoneze pamene tikuwaperekeza ndi mawu onyoza, ndi mawu otukwana, sangakondwe, satipempherera. Koma adzakondwa ngati Malawi tonsefe tili amodzi. Choncho kuyambira lero abale anga okondeka,
kuti tiwalemekeze a vice president athu komanso kuti akondwere kumwambako ndi kumatipempherera ife. Tikamachoka pano tisanene mawu onyoza, tisatukwane wina aliyense, tisayimbe nyimbo zosakhala nyimbo zobweretsa mtendere m'dziko la Malawi. Pempho langa ndi limenelo. Pomalizira penipeni ndikufuna kunena mawu awa. Titati lelolo a vice president auka kuti atiyankhule, mukuganiza kuti atiyankhula zotani? Azatiyankhula zotani? Ineyo ndikuganiza kuti a vice president ngati angauke lero pano ndikuti atiyankhule, adzanena mawu awa: wodala amene adzetsa mtendere. Ndinu wodala Malawi ngati wina aliyense akakumbukira zimene anatilangiza vice president yathu ndikumino hayi ndikutsidwa poona kuti amene ana president wachiwiri ku St. Patrick's madera ena, a vice president amanyamula mbale ndikumatolera ndalama eti. Taonani munthu woteroyo. A vice president amasenza mtanda. A vice president amavala chija cha chipembedzo kuyesa kuwathandiza anthu kuti akhale bata ndi mtendere. Ena nkumanena kuti ayi ndi ndale zimenezo akufuna mavoti. Ayi abalanga ndikukana ine. Sizoona, mukafufuza zikuchokera kumbumba. Akuti kuyambira dzulo mwana wa mkati mwawo nyumba muli konse kukapemphera nyumba mwawo amafuna voti yandani pepani kwa amene akusenza mtanda, akutumikira mpingo akufuna voti amapemphera. Zonse zimene tikunenazi tizike pamodzi, tipemphe a vice president athu akhale wodala. Mzimu wa vice president athu uwuse mtendere wa Ambuye. Amen. Mwambo wathu wa nsembe ya misa ukupitirira, ndipo tsopano ndi chigawo cha zopereka. Tipempha nawo achipembedzo onse kuti atithandizire ndi dongosolo limeneli tilipo. Tipempha kwaya mutitsogolere ndi nyimbo zoperekera. Tiyimba nyimbo yoperekera, nyimbo yomwe ndi imodzi amayikonda kwambiri malemu Dr.
Tibeleke Mulungu mosangalala abali makolo Tibeleke Tibeleke sembe kwa Mulungu mosangalala abali makolo amapeleka sembe zawo izo kumakuma akoso wafula machitoji motsi amapika mowa kupelekela sembe zawo kumisimu yawo abale makolo amapeleka sembe zawo izo kumakuma akoso wafula machitoji motsi amapika mowa kupelekela sembe zawo kumisimu yawo abale makolo amapeleka sembe zawo izo kumakuma Tibeleke sembe kwa Mulungu mosangalala abale makolo amapeleka sembe zawo izo kumakuma Tibeleke sembe Tibeleke sembe kwa Mulungu mosangalala abale makolo amapeleka sembe zawo izo kumakuma nyama machitoji motsi amapeleka kupelekela sembe zawo kumisimu yawo abale makolo amapeleka sembe zawo izo kumakuma akoso wanyama amachitoji motsi amawachokoza kupelekela sembe zawo kumisimu yawo amapeleka sembe zawo Tibeleke sembe Tibeleke sembe kwa Mulungu mosangalala abale makolo Nyimbo namba 78.
Ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse kuti tamande ndikulemeka ife ndi kwa mpingo wake. Tikupemphani Ambuye muchitire chisoni mzimu wa mtumiki wanu Saulos umene taoperekera kwa inu nsembeyi, ndipo chifukwa cha miyambo yopepesera inu tapota nanu moyo osatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Nanu wakaleso ndisemo wanu wezani mitima mwamba Ambuye Mulungu wangu kufuni ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya mwa Khristu Ambuye athu. Mwa Iye tidalandira chitsimikizo chakuti tidzauka kwa akufa ndi ulemu. Choncho ife amene timavutika ndithu podziwa kuti tidzafa tikuthutsitsidwa ndi lonjezo la moyo osatha kutsogoloko.
chifukwa moyo wa anthu okhulupirira inu Ambuye sutha pa imfa koma umangosinthika. Ukatha ulendo wawo pansi pano amakalowetsedwa m'malo okondwereramo nthawi zonse mu ufumu wanu wakumwamba. Choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjelo, mafumu ndi akuluakulu aulamulira mphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti ndinu oyeradi Ambuye, nkwenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhala anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikukupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene anatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali ukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakunamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira za pangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mutikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Tawi yose kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe popepeserayi ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe
amene imfa yake mudayivomera kuti itiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene mzimu wake woyera ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi. Iye yemwe atisandutse nsembe kukomerani nthawi zonse, kuti ikande nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya odaladala amayi a Mulungu anu odala, ndiponso amartiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. tikupemphana Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu ndi Peter episkopi wathu ndi episkopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifika maso panu pano. Ana anu onse obalika kumalo konse asonkhaniseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Mukumbukire mtumiki wanu Saulosi amene mwamuyitana kuti asise dziko lapansi pano ndi kubwera kwa inu. Tikupemphani kuti iye amene mwamfananisa ndi mwana wanu muimfa yake, mulole kuti azafanifane nayenso mkuuka kwa akufa, pamene iye azaukitsa akufa pansi pano ali ndi matupi awo, ndi kusandutsa thupi lathu lonyozekali kuti lingatiperekera ulemu. Abale athu enanso amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kuzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Kumeneko tikuyembekeza kuzakondwerera ulemerero wanu mpaka muyaya, pamene muzapukuta misozi yonse m'maso mwathu chifukwa pokuonani mmene mulili inu Mulungu wathu. Tizakhala olinganani pa nthawi zosatha ndi kukutamandani kosalekeza mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zanu zonse. Kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen. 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 Monga momwe mpulumutsi wathu adatilamulira, komanso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwachifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tili kudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene munauza apostoli anu kuti ndikukusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikukupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu muupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Ukhalenso ndi mzimu wanu.
isoni. Nawa Ambuye Yesu naka kakhosa ka Mulungu kamene kamachotsa machimo a dziko lonse lapansi, ndife odala amene tayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu okha ndipo mzimu wanga udzachita. Chigawo cholandira Ukaristiya. Chigawo Katolika. Kamba kachimenecho tipemphera nawo kuti olandira ndi akatolika okha, komanso akatolika awo amene alibe choletsa kutengera gawo la mpingo. Ndipo tipempha nawo kuti ansembe onse tilandirira kutsogolo komwe kuno. Ansembe amene tilandira mofulumira tithandizire kulandiritsa Ukaristiya kwa Khristu onse amene alandire pano. Tikulandirira m'manja, tionetsetse kunena kuti mkono wamanzere uli pamwamba ndipo wamanja uli pansi. Musayende ndi Ukaristiya. Mutalandira idyerani pomwepo. Mutalandira idyani pomwepo. Achipembedzo muwathandiza powalondolera ansembe poyenera okayima kuti athe kulandiritsa Ukaristiya. Nyimbo za Ukaristiya. Nyimbo namba 92. Nyimbo namba 92.
Nyimbo atipatsa ife moyo ndi mphamvu, amatipatsa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, timlandire Ambuye Yesu, amatipatsa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, timlandire Ambuye Yesu, amatipatsa chakudya cha moyo. Sikiona Yesu Mukaristia, amatipatsa chakudya cha moyo, umatipembedza Mulungu ndi munthu, amatipatsa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, timlandire Ambuye Yesu, amatipatsa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, timlandire Ambuye Yesu, amatipatsa chakudya cha moyo. ine Yesu yemwe adzipereka, Amatipatsa chakudya cha moyo, zaulere zake sadzati mana, amatipatsa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, timlandire Ambuye Yesu, amatipatsa chakudya cha moyo, timlandire Ambuye, timlandire Ambuye Yesu, amatipatsa chakudya cha moyo.
kumwamba zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye kumwamba zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye Yesu sakramenti kumwamba aliti koti kumwamba mulina lofuto kumwamba ukabisa lemo kumwamba kati muliti jisoni kumwamba uzabisa na wasisi kumwamba kumwamba zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo zaimba Angelo kota mambuye Diocese. Your Lordship, Your Highness, Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye Yesu sakramenti kumwamba aliwa mavuni kumwamba na mondwe alipo kumwamba oofya pasipo kumwamba katibu wa magumira kumwamba ofulile tukolimba kumwamba kumwamba zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye kumwamba zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye Yesu sakramenti kumwamba Yesu wala kumwamba tikalo mundima kumwamba otisungulila kumwamba atati wonetsa njira kumwamba yolondolela kumwamba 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 zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye kumwamba zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye zaimba Angelo kumwamba zaimba Angelo kota mambuye timba nyimbo yothokozera imonso ndi imodzi mwa nyimbo zimene amazikonda malemu Dr. Saulos Chilima akuti ndife antchito chabe.
lezwa nayo. Nyimbo namba 113. Landirani Ambuye mapemphero opempherera mzimu ya mtumiki wanu Saulos zidakakamirabe pa iyo zifafanizike ndi chifundo chanu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Choncho mawu ongothokoza. State President athu Dr. Lazarus Maikathe Chakwera komanso Madam Monica Chakwera and all protocols observed. Ndikuthokoza nonsenu chifukwa cha kubwera kwanu kudzakhala nafe kuno ife a Khristu akuno kunsipe popempherera m'bale wathuyu pamene tikumuyika m'manda lero.
chonchotu nonse mwaona kuti Dr. Saulos Klaus Chilima kwawo ndi kuno ndithu, ndipo manda amene tiwayike alipompa, choncho wafika ndithu kwawo. Ndiye kuti mwadzaponda pano kutithandizira kumpempherera m'bale wathuyu, ndikuthokozeni kwambiri. Chaka chathachi mwezi wa Septemba padalinso mwambo waukulu kwambiri, mwambo umene umakhudza maiko onse akuno ku Africa okhudzana ndi bungwe la Meseya. Tidadzakondwererako kukhazikitsidwa kwa Malimana, 50 years ya Malimana kamene titi miphakati, ndipo iwo adabwera ndithu anali malo ano. Ndiye ndizochititsa kaso ndi chaulere chapadera kuti tilinso malo omwe ano kuwaperekeza kuwapempherera. Choncho pempho lathu ngati mpingo tufuna kupitiriza kukupemphani kuti tisunge bata limene talionetsali, tisunge mtendere umene ukusowekera, chifukwa bata palibe liwu la mphamvu kuposa bata pakati pa anthu, palibe la chida chachikulu choopsa choposa mtendere pakati pa anthu. Choncho timafuna mutithandize ndithu kuti pamene tikuchita mwambo oti tidalitse thupi ndi kupita kumalo amene akadikirire kuuka kwa akufa, tiyeni tipitirize kusunga bata limeneli. Choncho abale, tiyeni tiyambe mwambo wathu odalitsa thupi la malemu. Choncho ndipempha ambuye Montfort Stima, ambuye akumangochi kuti atitsogolere mwambo umenewu. Motero uwu ndi mwambo umene timachita tisananyamuke kupita kumanda, pamene thupi limene tidalitsidwe. Ndi zimene akunena ambuye olemekezeka kuti tsopano motsogozedwa ndi ambuye Montfort Stima adalitsa thupi la m'bale wathuyu pa nthawi ino. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Tipemphe nawo ansembe kuti muyandikire. Ambuye musamuzenge mlandu mwana wanu, chifukwa pamaso panu palibiretu munthu wolungama. Ngati inu nomwe simunkhululukira machimo ake, sono pogamula mlandu wake tapota nanu, musamupsinje amene tikumuchitira mapemphero akumvera kwathuyu, koma muthandize ndi chaulere chanu kuti alewe chilango chakulipsira kwanu, popeza kuti nthawi adakali moyo adali ndi chizindikiro cha Utatu Woyera. Inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Ndipulumutseni Ambuye kuimfa yosatha pa tsiku lija lonjenjemeretsa, pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka. Dziko ndi moto. Ndikunjenjemera ndi kuchita mantha poganiza mulandu kudza ndi ukali wanu, pamene lengalenga ndi dziko zidzagwedezeka. Ndilauka tsiku lija ndi tsiku lonse pamodzi. Ndipulumutseni Ambuye kuimfa yosatha
pa tsiku lija lonjenjemeretsa pamene mlengalenga ndi dziko lapansi zidzagwedezeka. Pamene mudzabwera kudzaweruza dziko ndi moto. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Yesu Khristu mutichitire chisoni. Yesu Khristu mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni. Yatu Atate yatu mwamba tsena la tedwe tsena la nolerwe rwe tsedwe ofo wa ufomo wano koche ochetedwenso kofona kwano koche ochetedwenso monga komwamba chopanse pano monga komwamba choncho pansi pano motipatse ife lero chakudya chathu cha lero mutikolo lolokerwe mutikolo lolokerwe ife sochimwa zathu sochimwa zathu ife sochimwa zathu sochimwa zathu monga ifenso lokerwa monga ifenso tekololokerwa adani atu musatise ife monchenyengo musatise ife monchenyengo koma mutipulumutse ife kwasoipa ife kwasoipa kugomora kuchehena pulumutsani mzimu wake Ambuye ause ndi mtendere. Amen. Ambuye mumvere mapemphero anga kulira kwanga kumveke kwa inu. Ambuye akhale nanu akhalenso ndi mzimu wanu. tipemphere. Mulungu wathu kuchita chisoni ndi kukhululuka ndi khalidwe lanu tikupemphani tapempha kuti mzimu wa mwana wanuyu Saulos Klaus Chilima
umene mwaulamula kuti usiye dziko lino, musaupereke m'manja mwa adani kapena kuiwala kotheratu, koma mulamule angelo anu oyera kuti aulandire ndi kupita nawo kwanu ku paradiso, kuti iye amene ankakhulupirira ndi kumvera inu asamve zowawa zakujahena, koma apeze zisangalatso zosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Tsopano tiyeni tsopano mwamtendere tiperekeze m'bale wathuyu ku malo ake owusira. Ansembe maepiskopi tibwerera ku malo athu tipemphe nawo azimayi kuti mufumuka pang'ono poti pa nthawi ino tifuna kuti tipite kumanda. Ndi apemphe aboma amene akutsogolera mwambo tsopano pa nthawi ino kuti apitirize, ndipo ampingo akapitiriza titafika kumanda aboma. Zikomo kwambiri anzathu akumpingo. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, at the ground, and shortly the remains of the Vice President of the Republic of Malawi will be taken to the burial site for the burial ceremony. But before that, mundilole ndifotokoze kuti malo kumene a Vice President akapumulira malo ndocheperapo. Chifukwa cha chimenecho ena tikupemphani kuti mukhoza kukhala pomwe pano, zochitika kumusiku mukwanisa kuzisatira, koma anthu awa tipite nawo. Kupatulapo akubanja, makakubanjako tifuna Mrs. Sazuze, Mrs. Varela, Dr. Ben Chirima ndi Mai Chirima, Mr. Odoi Chuambo, komanso Ambassador Margaret Kamoto. Honorable Atupere Muluzi, Madam Gertrude Mutarika, His Honor Right Honorable Kumbo Hastings Kachari, former Vice President, His Lordship, the Chief Justice, komanso a Second Deputy Speaker, Nduna zonse Zaboma, a Secretary to the President and Cabinet, Commander Malawi Defense Force, komanso Inspector General, Malawi Police Service, the Leader of Opposition in Parliament, Elizabeth Nkandawire Mwanga, Mr. and Mrs. Tuonge Piri, Honorable Michael Usi, Honorable Patricia Kariati, komanso Honorable No Masangwi, Mr. Kwesi Msusa, mafumu atu, His Grace Archbishop George Desmond Tambala, amene the President wa the Episcopal Conference of Malawi. Maina watachula kuti apite pamodzi ndi a President komanso akubanja chifukwa malingana ndi ndandanda wa oyalankhata iwowa alipo. Your Excellency, mayendedwe athu kuchoka malo ano tiyenda motere. Pasogolo, Inkosi Yamakosi Gomani the 5th, komanso Inkosi Yamakosi Mberwa the 5th atisogolera. Pambuyo tizapempha Madam Mary Chirima, ana komanso akubanja, kusatidwa ndi Commander Malawi Defense Force, komanso Inspector General wa Malawi Police Service, ndi ma General and Senior Officers onse a Malawi Defense Force. Nduna zaboma zizabwera pambuyo, kusatidwa ndi Chief Justice, komanso a Second Deputy Speaker ku National Assembly. Pambuyo pawo tizakhala ndi a former Vice President,
kusatidwa ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika, ndipo pambuyo pasakhala His Excellency Dr. Bakiri Muluzi. Iwowa azasatidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino komanso a First Lady. Ampingo tizabwera pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo thupi la malemu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President wa dziko lino la Malawi, lizabwera pambuyo pa akumpingo. Ena tonse mujandafotokozera chifukwa cha malo kumeneko tikhoza kukhalabe pomwepa ndi kusatira zochitika. Komanso mundilole kuti ndinenepo chinthu ichi. This being a state funeral, ife Malawi Defense Force ulemu umene timapereka kupatulapo pa zina ndi zina zimene takhala tikuchita, timayenera kuomba mizinga. Kuyambira siku limene zinalengezedwa mawa madzulo aliwonse takhala tikuomba mzinga, koma lero popeza tikusanzikana nawo a Vice President, tiomba mizinga yokwana 19. Mizinga imeneyi tiyamba kuomba pamene thupi la a Vice President, ma pallbearers ayamba kuyenda nalo kufikira pamene nyumba imene agonamo yakhuza doti. Nde nthawi yonseyi tikhala tikuomba mizinga. Tikunena izi kuti tisazizimuke, tiyeni tizikonzekerese pepani. Ndipemphe ma pallbearers tikonzeke, koma nthawi ino amfumu mutisogolera pamene tikuyamba mwambo wathu, zina zonse zichitika pambuyo. Tipemphe tonse tiime pamene tikufuna kuyamba ulendo wathu sopano. Fotokozera Major Emmanuel Kevin Mlelemba kuti sopano ulendo wochoka pano pa bwalo la parish ya Nsipe kuno kunchewu sopano ukhale ukuyamba posachedwa pa ulendo wopita kumanda kumene kukagone Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo pakali pano Mayi Mary Chilima pamodzi ndi ana komanso akubanja anyamuka kuyenda ndithu kupita kumanda kumeneku, ndipo pambuyo pawo pali mkulu wa Malawi Defense Force komanso mkulu wa Malawi Police Service ndi akuluakulu aku Malawi Defense Force, komanso pambuyo pawo pali nduna zaboma komanso omwe adakhalapo atsogoleri a dziko lino kumbuyoku, komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi amene ali pa ndipiti umenewu wopita kumanda, ndipotu anthu onse ali chiyimire zimenezi zikuchitika. Tikuonanso wa bishop nawonso kupita kumanda, ndipo pambuyo pawo nawonso kuyenda ndithu pa ndipiti kupita kumanda. Nthawi ino President wa dziko lino wopuma Professor Arthur Peter Mutharika nawonso kupita kumanda kumeneko
pamene kwinaku angoma akuimba kupina kuguba monga wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anali wachingoni, ndipo chingoni chake amachikira ku mtima ndithu. Komanso chapansipansipo akwaya kuimbanso nyimbo pamene ndipiti umenewu ukupita kumanda. Ndipo mene afotokozera kuti asilikali akanyamula thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, asilikali aombe mizinga yokwana. Ndipo pakali pano mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi mayi wa fuko la Malawi Madam Monica Chagwe tsopano akupita ndiye kumanda kumeneko kulinso mzanga Emmanuel Tuwala. Emmanuel ndi kupatsire kumeneko kumanda kuti fotokozere mene zikuyendera kumeneko. Emmanuel ngotipatsira kuno kumanda zoona dzina langa ndi Emmanuel Tuwala kuno kumanda Ansipe Parish mudzi muno mwagwedeza kwataine liza amene wachitsogoleri wa dziko lino akhala akuyikidwa m'manda monga akambira Kevin Malemba kuti kuno amene abwera kuno atsogoleri osiyanasiyana kumadera osiyana afuna kuti adzayike nkhata zawo ngati chiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima ndi kumanda. Ndipo abale onse amene ali ayiwowa amene anatisiya ziliza zawo zili konkuno kusungiza kuti ndi malo ano kapena kuti phata la makolo kapena kuti kumene iwo anachokera. Ndipo manda amenewa akunsipe Parish ndi amene abale awo ambiri anagonamo kote kuti adanena kuti atabwera kuno amakamba mene amalalikira kuti ananena atayima pa ground pamene timachitira mwambo wa misa lero kuti atsikira kwakufa kapena kuti ndamwalira. Mudzandike date ya lero pa 70 pamene tili ano nkhope zowawidwa, nkhope zino kama zoona kumaona nkhope zachiyembekezo chifukwa choti ampingo ndi amene agwira ntchito yayikulu ili yolimbikitsa anthu pali zovuta zimenezi kuma tiyende patsogolo mafumu nawo kuyankhulanso mbali kuti zatigwera koma tiyeni tikhale ndi chiyembekezo kupita patsogolo. So chiyembekezo mbali imodzi mbali yomweyo sunga kambiretu mosangalala kuti munthu apitayo kola zachitika zimene zachitikazi kote kuti nkofunikiranso kuti anthu akhalebe ndi chiyembekezo pa zimene zakhala zachitika mdziko muno. Ngozi inachitika Right Honorable ya ndege anthu of the Republic of Malawi lipumulire wayikidwa m'manda masiku apitawa koma lero ndi pamene akudziza kuti ayike
amene ila ntchito yakulu kwambiri yopereka chiyembekezo kwa iwo amene ndikuonetsetsa kapena apereke ulemu umene wotsiriza Vice President wa dziko la Malawi amene ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Tinene pano kuti amene mukutitsata madera osiyanasiyana kuno ku MBC tidayamba izi kuchita kapena kuulutsa kumeneko kuchokera tsiku limene zidachitika masiku angapo apitawa, ndipo takhala tili pa event iliyonse ya boma imene yakhala ikulengezedwa kuchokera tsiku limene lija, kaya misonkhano ya atolankhani, kaya miyambo yonse ya misa imene yakhala kuchitika, takhala tili pamenepo kukuonetsani komanso tikudziwa kuti tili ndi abale athu kapena kuti akutenga kuzipitisa madera makwawo kumene ife mwina MBC sitingathe kufikira. Kuli madera wena kumkhatabe, kumlowe uko kuli madera wena, kunzuzu, kumzimba, kuti sitingatifikire. Tili ndi maanzathu ma community radio stations amene nawo bale ngati mukuyimva programu iyi koma mukuyimvera pa wireless yanuyo ndizoona patsa chilolezo kuti athe kulumikiza wireless koma wireless amenewo amene ali madera osiyanasiyana, kuti palibe kukeka kuna kulikonse zuchitika ndithu kuno kunsipe, kuno kumanda Ansipe Parish, boma la Nchewu ndi mudzi muno mwa Gwedeza, kwati ine boma la Nchewu umene kumachokera amenewa Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndi takhala tayima pano kapena kuti mandano tayima pano iwo nyumba yawo ndi kuoloka msewu wa M1 umene ukutilekanitsa pakati pa kunyumba kwawoko ndi kuno kumanda. Sikutali kwambiri ndi mphepete mwa msewu amene mukuchokera ku Blantyre mukudutsa msewu wa M1 mupita ku Nchewu, mukangofika Pansipe mukayang'ana ku manzere kwanu muona alambulako nsewu kumene kumakhala kunali nyumba yawo ya Vice President. Kumanja kwakeku ngati muchokera ku Blantyre ndi umene muona nsewu wokhota omapira ngati opita chakuntunda kumene kuli station kapena kuti kuli likulu la mpingo umene wa Nsipe Parish. Imeneyi ili pansi pa diocese ya Dedza kuno ku Nchewu, ndimene anayigawira ma diocese yake ampingo wa Chikatolika. Ndiye mukangofika pamenepo mukuyezeka kuntunda mupita chakumanjaku ngati muchokera ku Lilongwe leti kukhale ku manzere kwanu, mukafika pamene nsika wamenewo mupita chakumanzere kwanu ngati muchoka ku Lilongwe mungokwezeka muona chigulu cha wanthu chimene chasonkhana kuno pene kunde kuli bwalo la masewero kumene panachitikira mwambo wa misa, kenaka kutsitsika pang'ono pamene pali manda ikhale pomwepo kuti muthe kutsatira za zimene zikuchitika kuno. Mwina simungakwanitsa kubwera kuno kutali mwina ndi mayendedwe, koma tsatirani zonse zochitika pano zimene zakhala zochitika kuno ndipo dalandiridwa ndi mwambo wa nsembe umene anzathu akatolika anachita kuno pansi Pansipe Parish, ndipo zitatha zimenezo siya kwasungitsa kunyumba kwawo kumene amakhala, ndipo lero mmamawabu kumene analichotsa thupilo obweretsa kuno Pansipe ground pamene pachitika mwambo wa misa. Panali zolankhula ma speeches kuchokera kwa akuluakulu osiyanasiyana, kuchokera ku banja komanso kuchokera kwa amene akuadziwa pafupi amene akhala kuyankhula mawu osiyanasiyana. Chimene akumafotokoza anthu chimenecho kuti
adali mtsogoleri wa masomphenya, anali mtsogoleri amene amakakamira kuchita zinthu zabwino zimene amaona kuti zikhoza kupindulira anthu ambiri. Ndi chimene anthu ambiri akumafotokoza komanso above all adali mkhristu wa chikatolika, ndipo zimenezo zikumatumphuka kudzera kwa akuluakulu amene akutsogolera mwambo umenewu, chifukwa pomapezeka kuti pali archbishops ampingo umenewu wa katolika pamalo pamene pagona munthu, zimasonyeza kuti munthuyo mu mpingomo ndikuti anali mwambo umenewu. Pali akuluakulu ochokera madera osiyanasiyana ngati amenewa. Tingodikira pang'ono chifukwa ndi mwambo nakamba muja wa chisilikali, nde tikudikira asilikali kuti atenge thupi abweretse kuno. Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, likhala likufika Malawi. Ndi pang'ono serikali ali ya nsewu umene cascade kamene kuti thupi likudutsa onse atanyamula nkhata zawo gali. Ndipemphe tonse tiyime pamene thupi malemu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President wa dziko lino la Malawi, likufika sopano malo ano kuti tipitilize ndi mwambo wathu oyika thupi limeneli m'manda.
tikhale. Casket hata ngana kamba moja kuti kumasini wa mpingo pamene tikupitiriza chita mbali yawo tsopano. Mundilole tsopano kuti ndipereke ku mpingo pepani. M'bale wathu uyu Saulos Chilima wapita wakapuma mu mtendere wa Yesu Khristu. Tipemphe Ambuye kuti tsopano amulandire ku chikondwerero cha kumwamba pamodzi ndi oyera anu onse ndi chikhulupiriro, komanso tizipemphere ifenso kwa Mulungu. Ife tonse amene tikulira tikumbukire kuti tizakhala nayenso m'bale wathuyu pamodzi naye tizakomane ndi Ambuye Yesu pamene iye amene ali moyo wathu azaoneke ali mu ulemerero wake. Tipemphere. Ambuye Yesu Khristu, pokhala masiku atatu m'manda muja mudayeresa manda aonse okukhulupirirani. Ngakhale kuti tikumuyika m'bale wathuyu m'mandawa, mudapanga manda kuti akhale chizindikiro cha chiyembekezo chomwe ndi lonjezo la kuuka kwa akufa. Tikupemphani kuti m'bale wathuyu agone m'mandawa ndi mtendere mpaka muzamuukitse kwa akufa mu ulemerero, poti inu ndinu kuuka ndiponso moyo. Azakuoneni maso ndi maso mkuyera kwanu, ndipo azaone kuwala kwa nkhope yanu ndi kuziwa ulemerero wa Mulungu amene ali ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Atate atu muli mwamba, Atate atu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu wanudze, ufumu wanu wanudze, kufuna kwanu kuchitidwenso, kufuna kwanu kuchitidwenso, monga kumwamba choncho pansi pano, monga
tipatse ife lelo chatu cha lelo mutekolo tikululukire tekolo mutikululukire ife zochimwa zathu zochimwa zathu ife zochimwa zathu zochimwa zathu monga ifenso kululukirwa monga ifenso kululukirwa adaniyatu musateseye ife munchinyengo musateseye ife munchinyengo koma mutepulumutse ife kwazoyipa ife kwazoyipa. poti mulungu ndiye wasankha kuitana Saulo Chilima kuchoka mdziko lino lapansi ndi kupita kwa iye. Tsopano tiye tiyike thupi lake m'manda poti ndife fumbi ndipo ku fumbi tidzabwereranso. Koma Ambuye Yesu Khristu adzasandutsa thupi lathu lakufali kuti lilingane thupi lake la ulemu poti ndiye woyamba kuuka kwa akufa. Tiyeni tsono tipereke m'bale wathuyu m'manja mwa Ambuye kuti amulandire mu mtendere ndipo adzamuukitse pa tsiku lomaliza. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, we now and solemn act of remembrance. The national flag, which our late Vice President, the late Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, served under with unwavering dedication, will now be presented to Madam Mary Chilima as a token of our nation's gratitude and respect. This flag is more than a piece of fabric. It is a symbol of late Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima's commitment, service, and the indelible mark he has left on our country. As it is passed from the arms of our nation to the arms of Madam Mary Chilima, let it also be a reminder of the love and support that we, as a nation, extend to her in this time of loss. Shortly, Staff Sergeant Dave Nkandawire will march forward to present the flag to Madam Mary Chilima. Posachedwa hapa monga mwa mwambo wa chisirikali, mbendera ya dziko lino imene inakuta nyumba imene malemu Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima, Vice President wa dziko lino la Malawi, agonamo iperekedwa kwa Madam Mary Chilima ngati chinthu chimodzi chofuna
kuonesa kuthokoza kwa dziko la Malawi chifukwa cha ntchito zabwino zimene olemekezeka malemu Dr. Saulos Klaus Chilima anagwira mdziko muno. Madam Mary Chilima, invite comfort to you, Sean and Elizabeth family in the days ahead. Mene akambira mlemba ichi chimakhala tsopano mbeni ya dziko imene yakhala yokutira nthawi yonseyi kwa Mary Chilima kupereka ulemu kwa iwowo kuti tsopano dziko likuthokoza kuti amuna awo a husband Sikomo kwambiri nthawi ino ndiperekeso kumpingo pepani. Chabwino ndipemphe mapopera za Malawi Defense Force kuti tibwere pasogolopa ndikusagwira ntchito yathu pepani. Chitike tunasonora kube leo imene ikhale bano ndiyo gwetsera. Please. Vice President Watson. Komanso mwambo izinayi ndiye akumaperekezana tinkani tsopano ya mbali ya uchisilikali kapena kuti mbali ya state. Chifukwa chake maliro amenewa wachoti state funeral kusiyeza kuti uli ziwiri zoche ndiye silikali amenewa ndi amene agwire ntchito imeneyi yotsitsira imeneyi amene anali zikhala kuti imba nyimbo pansi pansi kapena kuti zamabacha kuti ukutsitsira imeneyi munthaka kuno kunsipe kuno kwa mfumu Gwedeza kwati kwataine na nchewu kuchokera dziko imodzi kulemekeza munthu amene anagwira ntchito
yayikulu kwambiri mdziko la Malawi madera osiyanasiyana ndipo amene amamwalira nkuti ali vice president wa dziko la Malawi. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene alenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano. Ndimvera Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu amene analikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, anabadwa Maria Virigo, anamusausa Pilato, anapachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda. Analowa mulimbo, anakwera kumwamba, a Mulungu Atate amphamvu zonse adzafumira komweko kudzalezamo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera, Ekleziya Katolika woyera, ndimveranso kutolanja Mulungu atikhululukira machimo, tupiriza uka kulipo moyo wosatha. Amen. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano. Ndimvera Yesu Khristu mwana wake Ambuye athu amene adayikidwa m'mimba ndi Mzimu Woyera, anabadwa mwa Maria Virigo, adasauka pa nthawi ya Ponsiyo Pilato, adapachika pa mtanda, adamwalira, adamuyika m'manda, adasukira kwa akufa, ndipo tsiku lachitatu lake adauka kwa akufa, adakwera kumwamba, ndipo akukhala ku dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafumira komweko kudzaweruza moyo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera, Ekleziya Katolika woyera, chiyanjano cha anthu oyera, chikhululukiro cha machimo, tupiriza uka kulipo moyo wosatha. Amen. Kumvera kwa apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse amene adalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wake mmodzi yekha Ambuye wathu amene adayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Maria Virigo, adasauka pa nthawi ya Ponsiyo Pilato, adampachika pa mtanda, adamwalira, adamuyika m'manda, adasikira kwa akufa, ndipo tsiku lachitatu lake adauka kwa akufa, adakwera kumwamba, ndi Atate amphamvu zonse adzafumira komweko kudzaweruza moyo ndi akufa. Ndimvera Mzimu Woyera, Ekleziya Katolika woyera, chiyanjano cha anthu oyera, chikhululukiro cha machimo, tupiriza uka kulipo moyo wosatha. Ndi nthawi yovuta kwambiri, ndi nthawi ya chisoni chifukwa kwindi kawiri peke zimene chikumabwera chokera ku mpingo komanso Rivare kuti pali chiyembekezo chopita chitsogolo. Tiye timveni zimene zikuchitikanso zina.
Last mile, and the second was the Rivari Ba Maripenga Wiri. Chula kuti last post, eza kuti oleme
Dr. Saulos Kraus Chilima, Vice President wa dziko lino la Malawi chatu kuti pamene munthu wano wayamba tsopano moyo wa tsopano. Your Excellencies, distinguished watu wa period abwere ndikupereka ulemu wawo nthawi ino wa Malawi Police Service mosiriza kuyimira mdziko muno. Ndipo osiriza kupereka ulemu ndi Warrant Officer Class 1 Sale Musa, the Defense Force Sergeant Major, kuyimira asilikali onse amene akugwira ntchito mdziko muno. Zikomo kwambiri, nthawi ino ndi perekeso kumpingo mwa ndondomeko yanu pepani. Mpanga ndidoti. Amen.
uwo ndi ulemu wathu kumpingo umene timenera kutsira dotsi kutanthauzira fumbi kufumbi. Motero pano apitiriza ndi mapemphero a Khristu. Tipempherere m'bale wathuyu kwa Ambuye Yesu Khristu amene adati ine ndine kuuka ndiponso moyo. Aliyense amene akhulupirira ine azakhala ndi moyo ngakhale afe. Ndipo aliyense amene akhala mwa ine ndi kukhulupirira ine sazafa konse. Mapemphero osatirawa tiziyankha kuti Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mudatonthoza Marita ndi Mariya mchisoni chawo. Mukhale pafupi nafe amene tikulira posiyana ndi Saulosi, ndipo pukutani misozi ya onse olira. Tikupempha mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. Mudalira pa manda a Lazaro bwenzi lanu. Tifungatireni ifenso pa chisoni chathuchi. Tikupemphani mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. Mudaukitsa akufa ndi kuwapatsa moyo. Mpaseni m'bale wathuyu Saulosi moyo osatha. Tikupemphani mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. Mudalonjeza paradizo kwa mbala ija pa mtanda itatembenuka mtima. Landirani Saulosi ku chikondo chakumwamba. Tikupemphani mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. M'bale wathuyu adayeretsedwa m'madzi a ubatizo ndi kudzozedwa ndi Mzimu Woyera. Mulandireni kuti akhale limodzi ndi oyera onse. Tikupemphani mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. M'bale wathuyu amene ankalandira thupi ndi magazi anu, mpaseni malo pa phwando lanu mu ufumu wanu kumwamba. Tikupemphani mutimvere. Ambuye mutichitire chisoni. Saulosi, lolani kuti chikhulupiriro chathu chilimbitsidwe, ndipo moyo osatha ukhale chiyembekezo cha. Ambuye mutichitire chisoni. Poyembekeza kuza kwa ufumu wa Mulungu, tiyeni tipemphere. Atate athu muli kumwamba, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Musatisiye ife. Tipemphere. Ambuye Mulungu wakuwala konse ndi wamphamvu zonse, landirani mapemphero athuwa amene tikumperekera mtumiki wanu Saulosi. Musawerengere zofowoka zake, popeza kuti mu mtima mwake ankafunisisa kuchita kufuna kwanu. Chikhulupiriro chake chidamwanjanisa ndi anthu anu pa dziko lapansi pano. Choncho lolani kuti chifundo chanu chimwanjanise ndi angelo anu kumwamba. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Weramisani mitu yanu pansi ndi kupempha madalitso a Mulungu. Ambuye achifundo, mumadziwa masautso amene ali mchisoni, ndipo mumamva madandaulo a odzichepetsa. Mverani madandaulo amene akulira kwa inu pa zosowa zawo, ndipo limbitsani chiyembekezo chawo mu bwino wanu wamuyaya. Tipempha zimenezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Mumpatse mtendere wosatha Ambuye. Awuse ndi mtendere. Mzimu wake ndiponso mizimu ya Khristu akufa onse, mwachifundo cha Mulungu iwuse ndi mtendere.
mtendere osasimbika wa mulungu usunge mitima ndi maganizo anu ndi kukuthandizani kuziwa ndi kukonda mulungu ndi mwana wake ambuye wathu yesu khristu. Akudaliseni mulungu wamphamvu zonse, atate ndi mwana ndi mzimu woyera. zikomo kwambiri anzathu akumpingo. Nthawi ino ndipemphe a Goodwill Funeral Services kuti mutikonzere malowa tisanayambe mwambo oyala nkhata. Malawi Defense Force Brass Band zitipasani nyimbo mu nthawi imeneyi. pakanali pano pa kuchitika tsopano mwambo umene a Goodwill yo tikukonzekeretsa kuti pakhale mwambo oyika nkhata umene atsogoleri komanso kuti adzapereke ulemu wawo otsiriza. Ampingo achita mbali yawo, apemphera, apereka mzimu wawo kwa mulungu. Ilo yawo ano fotokoza kuti akuyambanso tsopano moyo wina watsopano kupita kutsogoloko. Achita mbali yawo, ampingonso nawo adzira doti mbali yawo imene amagwira nthawi imeneyo ndi imeneyoyo. Pakanali pano tsopano ndi pamene tsopano anzathu a Goodwill Service agwira ntchito yawo. Akatha amenewa tsopano pamene tione pali kwa ene wa madera
tikupitiliza kuno kusipe kumene kukuchitikira mwambo umenewu oyika manda kapena mwambo otsiriza oyika manda a Vice President wasonkhana Sikomo kwambiri Saulos Chilima ila patali tiyamba sopano mwambo wathu opereka ulemu wathu wosiriza ano oyalankha kwa malemu Dr. Saulos Crafts Chilima. Ndipemphe Madam Mary Chilima kuti iwowa azayale nkhata yoyamba. Malawi Defense Force Brass Band mukhala mukutipasira nyimbo nthawi yonse imene tili pa mwambo oyala nkhata. Pano Mary Chilima akubwera kutsogoloku ndipo akuwapatsira nkhata imene akayike pa nyumba yomaliza ya Vice President wa dziko la Malawi. Ndi mwambo wachisoni, ndi mwambo chifukwa anali bambo, anali mwamuna wa munthu, anali tate, komanso anali wachibale wanthu ena mdziko muno. Aona tu Mayi Chilima kupereka ulemu wawo Dr. Saulos Claus Chilima. Nkhata yosatira ayale ndi ana a malemuwa Sean komanso Elizabeth. Iwowa ayala nkhata imodzi ndipo nkhata imeneyi iperekedwa ndi asilikali a Malawi Defense Force Sean komanso Elizabeth. Nthawi ino monga mwamvera ndi nthawi imene amalemu Sean ndi Elizabeth akukayikanso nawo nkhata zawo pa nyumba ya bambo wawo. Nena izi kwambiri amene mukutitsata pa mawayilesi osiyanasiyana kuti zimene zochitika kuno ndi zimenezi, kuti pali mwambo pano tsopano oyala nkhata ya bambo wawo. Ndi akuyala pano ndi ana Sean komanso Elizabeth. Awo nkhata zawo ulemu wawo wotsiriza kwa bambo wawo. Nkhata zosatira amene ayale ndoyimirira kubanja ndipo iwowa ayala nkhata zawo nthawi imodzi. Nkhata zimenezi ziperekedwa ndi anzathu akumpingo. Ndipemphe Mayi Sazuze, Mrs. Varera, Dr. Ben Chilima komanso Mayi Chilima, Mr. Odoi Chiwambo komanso Ambassador Margaret Kamoto. Iwowa ayala nkhata zawo limodzi, nkhata zimene ziperekedwe ndi anzathu akumpingo.
I now have the honor to humbly request Your Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force, and Her Excellency Madam Monica Chakwera, to lay your wreaths. Nthawi ino, mtsogoleri wa dziko lino komanso First Lady asogolera mtundu wa Malawi kupereka ulemu wosiriza komanso kusanzikana ndi malemu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President wa dziko lino. Mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi First Lady nawonso apereka ulemu wawo otsiriza amene adzuka kubwera kuno anapatsira nkhatazo ndi asilikali a Malawi Defense Force, monga iwowa ndi Commander-in-Chief wa Malawi Defense Force. Nawonso apereka ulemu otsiriza atupere muluzi amene akusayala nkhata kuyimira mtsogoleri wakale wa dziko lino His Excellency Dr. Bakiri Muluzi. The next wreath to be laid by Honorable Atupere Muluzi, representing the former President of the Republic of Malawi, His Excellency Dr. Bakiri Muluzi. ndi olemekezeka Muluzi, former President Dr. His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, former President of the Republic of Malawi, komanso Madam Gertrude Mutharika, kuti azayale nkhata zawo, ndipo nkhata zimenezi apereke ndi asilikali. Former President dziko lino pamodzi former First Lady amenewa ndi Peter Mutharika pamodzi ndi Gertrude Mutharika, nawonso kuyika ulemu wawo omaliza nkhata pa amene anali Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Nthawi ino ndipemphe Right Honorable Kumbo Hastings Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi, kuti azayale nkhata yawo. The next wreath to be laid by Right Honorable Kumbo Hastings Kachali,
former Vice President of the Republic of Malawi. Tawino Ndipempa, His Lordship, Justice Renzinzi Commander AC, Chief Justice of the Republic of Malawi, Komanso Honorable Aisha Adams, Second Deputy Speaker of National Assembly, kuti azayale nkhata zawo ndipo iwowa ayala nkhata zawo limodzi. The next reads to be laid by His Lordship, Justice Renzinzi Commander AC, Chief Justice of the Republic of Malawi, and Honorable Aisha Adams, Second Deputy Speaker of the National Assembly. May we have a representation from Parliament, please, for Honorable Aisha Adams, the Second Deputy Speaker. Tawino Ndipempe, Miss Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, kuti azayale nkhata yosatira. Miss Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, ndipo nkhata imeneyi iperekedwanso ndi asilikali. Pano ndiyitana nduna zonse zaboma kuti zibwere ndi kuyala nkhata zawo zamaluwa pamene akupereka ulemu wawo wosiriza komanso kusanzikana ndi a Vice President awo. All cabinet ministers are now to lay wreaths as they are paying their last respects.
nthawi ino ndipemphe General Dr. Paul Valentino Phiri, Commander Malawi Defense Force. nthawi ino ndipemphe Miss Merine Yolam, Inspector General wa Malawi Police Service, kuti azayale nkhata kuyimiranso akuluakulu onse a nthambi za chitetezo mdziko muno. nthawi ino ndiyitana olemekezeka a George Chaponda MP, Leader of Opposition in Parliament, kuti azayale nkhata yawo. The next wreath is to be laid by Honorable George Chaponda MP, Leader of Opposition in Parliament. nthawi ndiyitane olemekezeka a Michael Usi, olemekezeka Patricia Kariati, olemekezeka a Noah Masangwi komanso olemekezeka a Felix Njawala, kuti azayale nkhata zawo ngati a kuchipani cha UTM. Nkhata zimenezi apereke ndi anzathu akumpingo. nkhata zotsatirazi akuyala ndi olemekezeka a Michael Usi, olemekezeka a Patricia Kariati, olemekezeka a Noah Masangwi komanso olemekezeka a Felix Njawala. nthawi ino ndiyitane Mayi Elizabeth Nkandawire Mwanga kuti azayale nkhata yawo, ndipo nkhata imeneyi iperekedwanso ndi anzathu akumpingo.
Pano nditane Mr. and Mrs. Tuonge Piri komanso Maria kuti azayale nkhata zawo mayi ndi bambo Piri ayala nkhata imodzi ndiponso Maria ayala nkhata yake. Nkhata zimenezi kuja kulakula osiyanasiyana pano tsopano akuyala ndi achibale ena ndi ena. Ndi mwambo amene timachita dziko lonse lapansi, kuyala nkhata pa amene atisiya umakhala ulemu womaliza, symbolizing ulemu wotsiriza kuti uyuyu tikumpatsa ulemu wake wotsiriza ngati mzathu bambo athu kapena munthu amene akhanaye ku dziko lapansi. Ndiye pano chimene chikuchitika ndichonena kuti chibale akhale mpakubwera mafumu amenewa ndi inkosi ya makosi Gomani 5 komanso ndi Mberwa 5. Iwowa akuyimira anthu onse achingoni amene ali mdziko muno. Tamangakambira kuti nkhata zimenezi apereke ndi amenewa anzathu a Malawi Defense Force. Anali tanena kale kuti anali impi, ndipo impi amakhala ngati anthu amene amatumikira kwambiri inkosi ya makosi. Wa iwo inkosi ya makosi Gomani 5 ndi onsewa akudzayika nkhata zawo ngati ulemu wotsiriza. kumaliza mwambo wathu oyala nkhata madzulo ano amene ayale ndi His Grace Archbishop George Desmond Tambala, President of the Episcopal Conference of Malawi, komanso His Grace Archbishop Thomas Luke Msusa of the Blantyre Archdiocese. Nthawi imeneyi amene akuyala nkhata ndi His Grace Archbishop George Desmond Tambala, amene ndi President wa Episcopal Conference of Malawi, komanso His Grace Archbishop Thomas Luke Msusa ochokera ku Blantyre Archdiocese. Iwowa apita kukapereka ulemu wawo wosiriza umenewu ndi kusanzikana ndi Malemu Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima, Vice President wa dziko lino la Malawi, limodzi ndi ansembe ena. amene ana akula kutsogolera kuno Malawi. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, this marks the end of the wreath-led ceremony.
May I humbly invite Mr. Chiota to give a vote of thanks representing members of the family. Mr. Chiota. Olemekezeka a state president athu. Olemekezeka a state president athu. Ma president ose opuma. Olemekezeka bena wonse amene muli nafeso pomwe pano. Ma bishop, ma priests, ma sisters, komanso amipingo ina iliyonse amene muli nafe pomwe pano. The Chirimas, the Valeras, the Chiwambos, Kamotos, UTRM officials, and all other parties who are with us here. Mafumu atu, olemekezeka ngwenyama, inkosi amakosi gomani, inkosi amakosi mberwa, wena tonse amene tili pano, amene mwatithandiza pa zithandizo zosiyanasiyana kuyambira ndalama ka magalimoto komanso pa china chilichonse chimene silingathe kufotokoza panopo. Tufuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa choti mwakhala nafe kuyambira nthawi imene zationekera kufika nthawi ino pamene m'bale wathuyu tudzamusiya ku nyumba yake ya mtendere. M'malo mwa kubanja ndifuna ndithokoze kwambiri kuti Mulungu yekha ndamene atithokozere. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Bambo Chiota chifukwa cha mawu anu othokoza. Olemekezeka a president ndi akuluakulu onse amene tili pano. Apa ndiye pothera pa mwambo wathu masana ano. Posachedwa apa tiyamba kubwerera, koma tisanatero mundilole kuti ndifotokoze kuti kutuluka kwake tituluka motani. Tizapempha mafumu athu monga munatisogolera, muzatisogoleranso potuluka, ndipo pambuyo pasakhala mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi First Lady, kusatidwa ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika. Pambuyo pasakhala a former Vice President, kusatidwa ndi a Chief Justice, nduna zaboma, Commander Malawi Defense Force, ma General Officers, Senior Officers za Malawi Defense Force amene tili pano, Inspector General wa Malawi Police Service. Kusatidwa pamenepo tizapempha Madam Mary Chilima komanso ana. Ndondomeko yake tituluka motero malo ano. Shortly we are going to depart this place, but before that we are going to have the Malawi National Anthem. May we all please rise for the Malawi National Anthem.
ndi kumeneko kutsiriza mwambo pano nyimbo ya fuko lathu kutsiriza zonse zimene zakhala akukatsanzikana ndi mayi Mary Chirima musona akutu bwalo muno kamene muno m'manda makamaka ndipo akatuka mafumuwa anthu tonse titsatira m'mambuyomu kumatungira modzi yo akatuka muno manda monga ndafotokozera siyana komanso pamakhalanso siyana amene amayenera kuperekedwa akulu amene ali pano dziko lino kutsazika akuluakulu ena amene abwera pano ndikuona kuti apita ndithu kufupi kumene kuli Profesa Arthur Peter Mutharika mtsika maso ndi mayi akunyumba kwawo Dr. Gertrude Mutharika zikanso pamenepa sindikumanya pano kumanda akudera kulilongwe balalika ndi mawa ndi nawonso omalengeza kuti mwambo obalalika kapena mwambo osesa ndi mawa lino limene lachiwiri kuti zonse tsopano chira pamenepo president wa dziko ne atsogolera mwambo onse umene wayenda kuno pamene mtsogoleri wa dziko lino akutuluka mkati muno tipemphaso anzathu mmodzi mwa media kuti tichite chimodzimodzi kwataine pamene akutuluka akuluakuluwa nafenso tinali yonse tikhala tikuzika pano koma tinene kuti una mwambo opereka chidu yambiri komanso operekanso ulemu kwa akuluakulu osiyanasiyana amene anabwera kuno nditsazike ndimalize pano koma ndifuna ndiyankhula ndi Dr. Kawalala iwowa ndi wampingo wa Word Alive Ministries ndifuna anditsekere kapena kuti atiyankhule mawu otsiriza kumtundu wa Malawi abusa ndifuna muyankhule kotsiriza pamene kuchoka kuno kumanda kubwerera makwathu maso kubwerera makwathu ngosiyanasiyana mawu ano otsiriza kumtundu wa Malawi lero pa 17 June ndi mawu amtundu ingoti iri nthawi yowawitsa ku fuko lathu lonse la Malawi poluza munthu wachichepere amene nyonga zinalipo kuti kuyang'ana kutsogolo munthu ukozoganizira kuti tidakatha kuona zambiri komano chimene tikungaone ndi legacy chimene siyira anali munthu okonda mtendere munthu osanyoza wina andi chimenecho nchimene ndikukhulupirira kuti Malawi tichisunge pa imfa yake taona umodzi tsiku la lero taona kubwera mapresidenti malo amodzi apresidenti athu opuma mapresidenti opuma onse Abakiri Mlozi amene anali presidenti oyamba mu nyengo yathu ya democracy taonanso apresidenti Joyce Banda kungoti kuno sanabwere koma tinena nawo dzulo lija ku stadium kuja komanso taona Peter Mutharika ndikhulupirira kuti ndi chinthu chimene chikhoza kuphunzirapo kuti Malawi tigwirizane limodzi komanso chokhudza kwambiri ndi uthenga umene otilalikira bishop amene atilalikira lero anakambira atsindika kufunika kwakuti tikakhale pamodzi tikasunge bata tikakhalenso mu mtendere icho nchimene ndikufuna kunena kuti Amalawi kupita kutsogolo tiye tikapangire zinthu mogwirizana zinthu mopangira limodzi tokoza kwambiri amenewo ndi Dr. Zack Kawalala kuti azitsa zochitika zathu zonse za lero zimene zinali kuno ndifuna timalize pamenepo ndifuna ndithokoze onse amene takhala tikutsatira mawayilesi athu osiyanasiyana timanena kuti zina ndi abale athu ma community radio station madera onse adziko muno tikuthokozeni chifukwa chotsatira chilichonse masitokoze kwambiri anzinzanga amene akhala akuthandizana kugwira ntchito imeneyi kuchokera tsiku lija imene zinachitika mdziko muno kufika lero pamene tikumaliza zonse zochitika kuno kutsipe
manda ansembe amenewa. Tipeleke kwanza atu amene ataya makiyi awo a galimoto Honda mawereza makiyi amene andakupekeni manja kwacha maso kuchichiri komanso nkhale kulilongo kumene pa 2 on the pemphe moti pasako mpata pang'ono kuti asilikali makomano tipitirize ndi mwambo wina. Tipemphe kuti mutipaseko mpata atolankhani tikupemphedwa kuti nafenso tichoke malo ano. Atolankhani tonse chonde mwambo wathu tasiriza ndi mbali yoti ichitika ndi anzathu akubanja chonde malo ano. Pamene ansembe aepiskopi mutuluka tibwerere ku nyumba ya ansembe. Ansembe ma episkopi ma sistere Mbendera hii ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera hii. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yake tikuiona ipo. Iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi.
thupi la malemu Dr. Saulos Klaus Chilima omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri boma la Ntcheu at exactly manda iwo ndi munthu mmodzi wa pafupifupi anthu 8 amene ndithu anafa pa ngozi ya ndege yomwe inachitika ndithu kuchikangawa mboma la Mzimba. Anthu osiyanasiyana akhala kudandaula ndithu kunena kuti tataya sanamira pa nkhani za ndale makamaka kwa achinyamata amene ndithu amapereka chidwi kwa achinyamata kuti ndale bwana Pokalaje. Ndikuti meza teremu yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima analowa manda ku mudzi kwawo ku Ntcheu